Dhorom Karbi Lorat, Nilimen Mukut Kramsa, Nilining Chilo Nalitum, Kadoka Vistame, Mipulang Kusi, Pinibang saw video long litum, Nagaland Puthot litum Chethan, Lapendelitum, comments a melitum Langpona, Nalitum Stame Arjulong Pontailo, Nagaland along Long Troga district do, Hala Long Troga district along litum separate state, Matalang litum state Stame Hangbom, Keramtang Luk Sabahut Stame, La Long Troga district bank, Alang litum vote kipi, in high peak, Mate Pipeda Tang, Long Troga district bank. Niliamen Jong Poningtung, district amen, ki fire, pronunciation dak chok chidata haji mene, ki fire, longleng, mon, noklak, shamotor, lapente twen sang, la long troka district banke, alang litum greater autonomy, mate alang litum, states tame Puthot Hemprek Thu. Ko people of Pulutang de hadak tame development kavia joini lo lapente hadak ayut atum, wareng awat sai kavi pentang lok di unemployment pendang lok kaprek hadak kisung sitame dopik la sopor se alang litum sitame la separate state bang alang litum demand thulo kiram tang lok sabha election alang litum boycott det lo kopi posi boycott o Pulutang de alang litum akache song alang litum demand la ansu se ke pang tang thik je phan hadak la long troka district pen nilika chinida mateng Pulutang de kadoga pen ke 4 lakhs voters do labang so 4 lakhs voters abarando labang so 4 lakhs voters alang litum election sitame hadak boycott det lo lapente MLA atuma mat sitame hadak vote jog dam de labang swarni lapente hadak Nagaland along a chief minister alang li sitame thangnat ki kham khidun ave Eastern Nagaland People's Organization thik pen ENPO alang litum si labang so kachi song mang ke deng pon lo non Puthot abirta bang la son lo kedam tang November 4 ni ne pine hadak news long thek monong lo Nagaland long a government ahin pen sambe chi sik pon tang lo hala central government ben kaching kiji phan lasi nilihin ben kachi chardam ke lason lo hadak isi positive mate mesenang theklong pon lo alang litum kachi song pen alang litum election boycotted bangke mene henone bon sembe alang litum a unity bangke mesen nili kachi chara tengke long trok a district alang litum ning isiwet ason si do non mage litum Karbi anglong jong silang lu Pulutang te ilitum long trok a district kali isiwet a district Karbi anglong a district isiwet same ning isi a vedat ason si thek pon lo long troka district ning isi vet pen kido thek la ke lamso kali nilhin pen ke matha tengke laso por si non ili tum same birta long pon lo hadak la bangso akache song mesen ajoini Nagaland a government atum same central government pen kiching ki pidam ji phanse alang litum hin pen same chesik pon lo nali tum jong sila bangso a news verification pamiji Pulutang te nali tum same lang pontha news along la long trok a district akemang ke isi velo je greater autonomy mate alang litum separate state nangji pa kemang isi velo la sopol se alang litum ning isi vet pen do theglo elitum Karbi atoma kemang stame isi vet nili kematha tengke je Hemprek bate article 244A la sinitum kadoka vi stame ar ilo bon same copy posi litum epeng vet do thegte lo copy por se litum party same chethak jam ilitum akar ilitum akemang jong si isi vet lo Pulutang te ilitum epeng vet ke kedo kenang sot ilitum jong si epeng vet do thek the Pulutang te ilitum Hemprek nangji pusame ningje jong ji nilike matha dam mateng Pulutang te athe nalitum same chinilo Karbi tuma population ilitum ke jum pik tanglo laki jum chot angbong si Puthot ilitum ke chethak thu dak dak delo kaprek a party BJP same doji Congress same doji ASDC same doji CPML same doji lapen APHLC same doji ilitum a population ka ve pejong si ilitum chethak lap Pulutang te koson nalitum matha tha sitame akemang ke sivet puji akemang ke article 244A puji kadoka ve a party atum sitame akemang jong si sivet lo Pulutang te kopie po si epeng vet pen do thek chedelo lake ilitum unity ki do thek the ang theglo lake lasi nili ki matha tengke Nagaland hala alang litum long pen sambe ilitum ke charli dunang ji kenang sot penang anke nili labang so putha ke pading damo elo ilitum comments bangla ilitum lang pana resimain pen sir nangli lam karju pen dinging sam doblo lasi nili ka chuning ri lo sir inut kiduk det amunit kopi abidi pen kopi atowar pen chepa plang nang ko sir kahon pen next video along one igvekta nili dipu pen aprang si choro perpik la son comments ne pidun thek pot nili sitame inut plang ubang la pukali nili sitame bidi sore nili long sitame ave bon same litum isi bange ning chibinang ji litum kachi paduk lapete ning kiding hano litum kenang sot ajara sai leklem same litum ning kiding bange Dovek nang ji lapete eson soni alam Puthot litum ning chibinang ji litum ajara sai leklem same litum long
lapen de labang so ke long ahud ilitum long lo puamat ilitum khoros udet mate padam udet bangke ilitum chokse deji ilitum same kacheri same kenang sot lapen de ilitum pena anatum ke loan ken same ninghang pik pik nili jungjung ke matha teng pulutang te ilitum kenang sot kali pulutang te ilitum loan same en ede nangji athi ajada loan le ilitum chu enun sitame ilitum interest ke pivek nangji lapen de labang so interest ki pinang la ke ilitum poisa padam taposon si mandet lasi kenang sot pulutang te mate ilitum asu pawang jifan peni asai claim ji pulutang te ilitum loan sitame en me bor same ke chopang tar phan bangke ilitum loan same en ede nangji lahai same ilitum chere panangji lapen de ilitum pini ke thek thia son du pulutang te mate ilitum akai phan kenang sot son du pulutang te ilitum halhai asai same ilitum ke charlie dun same kenang sot ajada sai same thek thi pulutang de ilitum tangka pawang ji phan bang sungkrung ji lasi ilitum jongsi tangka pawang ingtung abar sai padu u ji pulutang te ilitum ke thek thia son same charlie panang ko lapende tangka kipawang abar sai ilitum ong meong ilitum jongsi isi atwar pan ilitum chulang ding lo pulutang te laan uide ji nili ke matha teng pulutang te ilitum kon ma income source di kon ma ilitum tangka pawang ya tawar ki ong tangka bang sikai si hini wet le bang stame ilitum kon ma pawang ya tawar paong un lan si ke mema pusi nili jungjung ke matha lapende e oge pran same ilitum chamatha pamenang ji athe ilitum e oge pran jongsi meme pulutang te ajada sai ke klemolong stame katikuk dokok ji lapan de ilitum jongsi pene Chethan asona kiso longlok pulutang de ilitum hai se ke chelang fan pen an ke tangka dam jiti lasi aprang si ke kechu kechun sam ilitum chere nang ji e oge pran mang mesenang po labang so aputhak nili lan than paklar utek thede thai ji lasi ilitum next akomel ilitum langdam na AJY Ingleng mate Ajay Ingleng pune pine kramsa sangho nangli phan isi alam than pon tha pusi chuning rilo Karbi anglong election thurthe detta Hemprek longjima pusi lasi rada phan than pontha GP hanse arong pen kardom election ma ge thurvek nakok bo athe ilitum MP mate CM MLA ilitum arleng ke theman me plutang te ilitum parliament long kaching ki chingwai ji finance ta ilitum rudam long de ji lapete MP MLA punon CM punon maji plutang te ilitum election ki thur kenang sot lapumat ke ilitum MP sta me long lok le laso policy election ki thunang ko po ajada party etum stame lasi Hemprek jong si hangji pulutang te election thunang po lapente alang litum chipahai nang po lapente alang litum MP CM EM MLA chiman thek nang po an si alang litum stame Hemprek Kehang ji sai stame claim mon thek po lasi election ke kenang sodlo Hemprek Kehang ji phan mang ke putholang nam nang Mongol Singh hin pen pirthe along ke arnam ke inutvet jimapu nilika matha tengke buthe Dhorom ke munit atumsi kaselam pinak nali kematha si kosone than pachini asonte me parji ahok lo lamangke nili kai ki same ke matha dam ke lalo Dhorom lake munit atumsi kaselam lo anam ke amuk Dhorom lasona Dhorom bangke jongam de ili munit atumsi Dhorom amen bangke ki irlo anam jungjung mat ke Dhorom ke alang itum amen ir e muthela aphi a followers mate ki kroy dun atumsi labang so Dhorom amen ki ir ponlo lapente arnam ke inuvelo main arnam ke inudolo laso porsi God is one bukaning jeje do lapente labang so arnam labang so a God lake a form mate RJ mumang stame iltum chinine labang so arnam araje mumang ko sone kadu ka bisame chinine rajasteron hin ben isi nakar jupondo nili labang so putha ke kedam tang video long nili thanpon elo bos malang li comments bang nili porhida miglang aprang si nang li phan nili hin pen ningkang sam kardom pajir iglo kardom labang so alam pen nang li mo kapre galam arjana long peklang pon igvek tha je ilitum Karbi anglong ta government school college Dovek lo government school pulote ke ongdung ason amung ke akijoy long lason si uniform lo athui books anai huta cholong Bonsita private school college along si ahem atum asomara phan lo kachali chetoy dun rong titi private school college along ke angton anam pen sai se akijoy pu ason thangta ave tangte Karbi arat atum kopia porsi government school college aning hangbang vera private school college aphan aning dogrong lo nanglihin pen than pajirmi ikvekta nilimen thare rajesh teron nililabang so putha kiram tang se met than pon government school lapente private school ka chepreka putha penana tumbang ke private school ning che nang kok lo athe government school penang ana government school ke teachers ka dure pendang lok prexam hada problem to kok ti lapente higher studies an mang ke government college sitame kidun mang dupik lo hada an mang ke mithu sen ke joy ke long lo alang litum books ta ke joy long lo lapente kichu kijun same long lo por same la school level an mang ke teachers along ke ka dure
doko ka join ni si penana tu mangge private long se ning che therong po hadak si toyrong ti kiram ta video long labang so puthak ni li ning je pon elo nang li jong si lang le lang putang te hala so video nang li lang nam ta cho sar the hin pen chorolo sar nang li klar dak pen lam the pe klar dak the kapot eson karjuji dosar munit atum claiming tung te akam mate ning dog de akam mate phere me akam claim that de povekji pu chini sita claim that iti laso alam penang anatum pulo lekha long dokok apot pu lapen penang anatum pulo kamatha the apot pu lasi kopi lo a hokke sar next video along than pon ikbek tha a hok bangi kupine ni lisame chini ni delo lage ilitum a believe kupima lason cholo nang litum ake kroi kupine neli ake kroi kupine anutina ki kroi si prek jump on adhe ka tum mangke alekha pu ki kroi damatum sta medo alang litum ake kroi damange hala pinak polo lapente lekha english pen lak pune pipune ki pujige lak pulutang te ilitum mentusik lak ke bang pulutang te ilitum kebor ialong ilitum ka chipat dugalong si labang so lak stame ilitum mangji lason tak si phere me asai mate labang so asai claim de lo pulutang te khodeji polam chini lor pen jong si ilitum ki claimant khodet pulutang te lake ilitum lak pu bangke kalidet pohada ke ilitum methang ki claim chini lor pen ilitum ki chok claim apolo lake lapente penana sonong mangke lak stame ahok lo ilitum elekha stame do lapente elekha lake kuna ne ilitum accident namdet lahai bangke ilitum elekha ji lapende kecere race tame doji lason tak si ilitum pene akiso cholong loklo plutang te lake ilitum ale khata haji sam ilitum pen anason mangge ilitum kachere re apor si ilitum phonang kok titi lasi alam mangke lakta lo lapende kachere re apota lapende ahok lo pen anason mangge ilitum jong hele ilitum cheris tame ilitum phonang kok titi hala mangge ilitum ele kha pu bang ilitum jongdam un bol same claim that te povekji po ason ben ilitum claim that pen pho that bangke lage ilitum elekha gali la bangke ilitum emethang ke chokchi epot Dhorom ti soin pen sar isialam karbi atum ipi alam chinghonang ji pusi tame bang akhai alam paju ponjai titi kopi pot sar radaphan nang than pitha nilis tame paju pondopik nilis tame pure karbi bange ningje pondekte penang anason bange nil english tame paju pondopik lason tak sia samit same paju ponjai diti athe nili dak bengali tum angbong sinili same do hithi along amat laso posi nili same ahopen hutke penani paju jai diti lapente ison mage lalo penan avert penan alam the bangke karbi pena vedeti laso posi litum paju ponjai diti lapente kedo tang an alam this tamelitum enpon pamitek the litum akaprek alam paju pondetiti lage litum ebe kaching hoy polo elitum bor inang po elitum lahai kadu ka bisame chipaking ji phanke lapente elitum asam aru same prejam akhaido elitum ka ke karbi pen lok la pokali elitum prejam alam elitum chingki Chethan na join elitum methang alam long sitam elitum vandetiti mate elitum enpondentiti lasila bangelitum methang silitum chipaking bon bom nangkok po utholang nam na sar nemen mindar rong karbi nangli than pachini tha jai pen tuli yang bong lam chepangjar phan mate pgr lapen de vjr lapen 244a chingwai rong mimu jima nangli than tha pachini tha kardom sar jai kathar pen cm saralang litumang bong chemesen jipu bangani li jongdamune athe alang litum lain same alang litum opposition party pinak alang litum lain chemever jipu bangke litum matha thidet stame henoni athe opposition party purotangte alang litum ki oppose du nangji rake kenang solo ruling party atum jongsi pene ke chokchido lo purotangte alang litum opposition vek nangkok po laso pose alang litum angbong lake chemisen jipu bangke ne ning thedam e bol same hak lo particular issue pgr vgr po puthak punon mate article 244a po puthak punon sarjai kathar pansame rdn pon me athe alang li phan parliament pe langli de nangpo parliament pen kalistame alang li phan inu tek ser po men pen alang li phan same advice en pon me nili kematha teng lo lam ka chepangjar bangke alang li tumang bong bangke dovek po lapen de chepangjar nangkok po athe lam chepangjar lake chepakeng phan busi litum matha nangji edum ka chiputot edum ka chebhong ji phan pu bang kalide nangji edum chepakeng phan si lam same chepangjar lu pu bang si litum matha nangji thot lang dam nang mongol sing tero na hin pen pir the mindar ing tanglo pu pen pia dhorom lo kedo cheng ke than tha kramsa sanghu nili mongol sing teron chorolo la bangso question na karjupot la bangso puthak bangke kadu kawi same chini pamemi bon same scholar atum ki kroy ateng alam lo
alang litum pulo barim naya Dhorom mate oldest religion busi pulo labang so Dhorom laki Hinduism helo mate Hindu helo busi pulo lapete vet mate Vedas busi tame pu labang so scripture mate Dhorom alo thui bang so Dhorom athui hello abarim nai busi scholar ahin pen jong kondo exact aningkan bang ke jongdam tekte de lo bol samela scholar atum ki kroidam lake 2300 BCE lapente 1500 BCE angbong si labang so Dhorom klang lo pulo BC full form lake before common era ilitum BC busame pu before Christ budi la pirthe Jisu angbe aprang aningkan phano lake BCE bangke ko anma aningkan ke ong la BCE alam lo ko anma aningkan ke ong lansi aban lo ilitum BCE 1 pulotang te lake sabo aki michet pa BCE 2 BCE 3 4 5 pulotang te ko anma number ke ong lansi ke ban lo la AD ana jong si ilitum langdam lo pulotang te ilitum ko anma number ke ong lansi aki milo 2024 pulotang te akimilo 2025 putek onma number ke ong lansi akimilo bol sama ha BCE bangge onma number ke ong lansi abarim lo mate aban lo puthot Joshua anse pen isi comments ne pidundo itu pori sinang Karbi lapen low Charlie lapen asong lason thom pangui lapen so Karbi low Charlie asong pu amen kelong pisok entang atum low Charlie bomlang ma lata isi karju meme alam binong asu atum along Charlie dun pik nang zilang latum members doan ang bong pen jongsi komande GS arpu longlo lepute la so munit ang hoy along mate arpu do tikke piso en longle kopi apot lepute all Assam students pu alam ladak along dokok do students lepute student out si donangji pisota en edlo nangnak en elang ta nangnak abangke chelonle lasi munthi pametha kesar atum KSA along kachipa ok dun chelon ma chelon lema claim nangji pualing kali seta students organization pulote students det si donangji advisor mate biji sar abang akesar atum aphan pek pon me laki alang lihin ben kachipaklang pon kang tung alam lo lasinani tum sambe arju pon long hulo sontak thak neli pregjam comment sambe long mundo je kiasi pulutang te sarmar kali te nang jipu labang so alamang pen anili comments nili video long kon pon dak nili pronounce ta tekte de jini pin hol pilo CHKLIC clicks 9901 alang lihin pen comments ne pidondo mate nakar jupondo ake hai itum Karbi anglong ke vir edlupu hokloma than vek tha please kivir bu kupi phansi ki jong dam ni cholo nili ke ma thada ma teng pulotang te kivir potela abidet ko phanlo mate jutkok ko phanlo lasi vir det pon mang ke ri to ma khai bang ke kalilang non mat ke ri tum vir velang ri tum Karbi khai bang ke non mat ke dolang masa mere tum Karbi son kisung son jong sil tum lang pulotang te kivir nang naga son same ahok ahak ke ri tum vir kok bang ke kalilang abidet la pu bang ke kalilang ri tum dolang nali tum kupi lo ka matha la bang so meaning kupi phansi ki jong dama nalitum jong si kachini do plotang te nalitum comments big tha vida sing tisohin pen sir ST pu chini lora pita kopia pot si adohok atum ke ST pu ta chetok lapen minority puta chetok lapen adohok atum ke son nita tok det atum do lasi laso alam than paklar tha nili labang so putha sabo buji oelang the la ST la bende minority pu bangke kaprek ma pusin dili ke matha ST pulotang de lage long so mate la tribal atom fancy ST status pu jong dam bon same hala minority pu jong dam ge lage ilitum religion mate Dhorom ahi nasi pinan ke en pon do pangbar dam na ilitum India long lage religion mate India long Dhorom ki ong nai lage Hinduism lo lapente kaprek Dhorom nane Muslim punoi Christian punoi Sikh punoi Buddhist punon lahai bang ke jumpik khangjang la suppose la ki jum mate la ki koma Dhorom atum khan anke minority pusi ki irbon pon la si kopi along bang si hini ta chitok de tima pula bang solamang ke nili daklar dakmen la bang so puthak bang chini ne la caste along si minority pu chitok dun de tima mate akaprek along ma la bang solam samya sabu confusion dorang la bang so puthak ke than paklar jibang ke la lo ST bang ke litum hala caste along si litum tok dam STH pu hai same la bende minority la bang ke litum religion ahin arsi litum pen an ke en pon Iltum 30% pe jong si aberlo pulutang te iltum minority jeplang de titi lasi ilitum Christian punon Muslim punon Sikh punon Buddhist punon ilitum jong si langdam lo pulutang te
India long ke lang namlo prutang te la high religion atum bang ke percentage kom pik lang la so posi minority posi jong namlo langnam tu sinang joising tero na hin pen sir nili hin pen karju lam the isi ilitum nim kroijam pulote mo arni si ilitum akhai vir videt jima ilitum akhai vir jine vir vene khai bang ke vir videt thai ji bon samay ilitum penaan a culture bang ke kacheprek dokok thai ji ilitum lapete akhai bang ke vir videt thai ji ilitum jong si Nagaland mate Meghalaya son ilitum jong si langnam lo protang te alang litum akhai vir det lapu bang kalilang bon samay asabo a culture bang ke kacheprek ke dokido adak Nagaland along samay penaan ke Christian si manden lo 80% ke abaji son tak si Meghalaya talo bon samay non puta khasi pamen dolang nason tak si Nagaland long samay hala naga wa khai si samay non pu samay dolang nasi la so ting pulotang te iritum bang akhai ke virde de ji bon samay penan bang ke iritum aron a culture amukha sabu ka chi prekdam bang ke dokok ji long singkiling hen pen sar nili ka chuning ri dun kangtung alam ke lapu hen lo Mahatma Gandhi a phurkimo alam video paklang iktha labang so video long bang nili paklang on igidet po sabu lam thi jong si a phurkimo jong si iritum Chethano pulotang te penan ke dingji la so posi mo apor mesen hod iritum Chethana ma Puthot lang nam thu sina itum Saricho killing Jivan killing alang lihin ben Christian atum Christmas Dovek Ma sar labang so alam the klar dak alam arjan bonda tha chuning rilo Christian atum Christmas Dovek Ma labang so answer bang ke isike dolo isiga velo athe Christian atumang bong stame doctrine asabo ka cheprek dam do adhe ka tumange ketalon atum same do lapente ketalon le tum samedo Roman Catholic budolo lapente Protestant buddo la Protestant atumbang penan keche thak dam do la Protestant tumang bong stame sab alang tum ke kroidam ka cheprek do la soposi penan atumbang ke Christmas talon pon lapente penan tumang ke talon pon pede lapente exact 25 mate 25 December si Christmas lu pang ke litum jongdam ne lagi api munit atum api atumbang si keche parai pon la bangso 25 December Christmas ko bangke te hala bang suhud bangke calendar same ave lapente exact time bangke alang litum same jong contacted bol same alang litum men ke matha dam lahai kadu ko wi atomo ki porhi pen ka chini dam ateng purutang te lahai solomji pu ke matha ben se alang litum 25 bangke 25 December bangke alang litum Christmas ki pon ko asi Christmas doma ave ma purutang te lage penana tum bangke dolo penana tum bangke avelo exact date bangke chini ni dat lapente ilitum same la sono ilitum methanga birthday same ilitum ninghang te talon po ninghang hite talon ledet po lason lo labangke ilitum jongsi ning cheparong iji phan pulotang te ilitum a birthday same ilitum talon po na chok bon same talon po pelo pustame ilitum thangna rakheng no avi athe arna mamat sitame Christmas mate ni mahang ka thegarni talon vek nangji polama ke ning je labangke same ilitum ning arong pen jongsi talon du nitung pulotang te lage talon det same thangna rakheng no bangke avi bimol tero nahin pen kram sa sang ho Nali phan karju pon penang an Dhorom alam karju theglong Karbi khai Diwali talon dun me ma hu karju do laso along Dhorom alam karju abang arju det sik akemeji bon athe Karbi khai ke honghari Christian Lokhimon Hindu ta do pulote Hindu atuman ke Durga puja Diwali Lokhi puja ta palon dun po honghari pulote se choarti vek po Christian pulote Christmas palon po nili nangli phanang arju po Karbiatum Christmas palon mema pulote Christian Dhorom kirim atum aning oi ema nang pachini jima kramsa sangho alamang ke kalang ilitum jong si Dhorom alam jong si Chethano pulotang te sabo alam ben samelitum ningchi oi meme lason dokok titi labang ke kalang lo la selitum Chethanang ji bon samelitum knowledge kilong masi Chethanang ji nili hin ben bangke nar jute ning oi lak ji bangke nili hin ben dongjung bangke ning oi pon pe bon same ahok lo adhe katum bangke ning oi lak atum same dokok thai ji bon samelitum la hai ajat alam le ilitum chingki Chethan samelitum knowledge mte ilitum Gyan kilong ji panse ilitum same chingki Chethanang ji mate lan se kachini thu ji panse ilitum ajat alam same ilitum chingki Chethanang ji ilitum kachi jongtor kachi Puthot ji phan bange kali denang ji mol same nili jungjung bangke ding oi pon pe nalitum la son alam na judelo ko bangke nili ning oi pon pe mol same hak lo penana tum bangke asa oet pen alam ben same ning ke matha prekchet titi tum do
karju tum same pene kachini kangtung do thai mene raso pusalang litum hin ben same arju pondet titilo lasi iltum kachini ne pen pene karju bangke henuni bon same litum anut ka prek phan ke pathera gi phan mate ki udun tot ji pan se akarju lasan akarju bangke litum chok chideji labang so video long nili pon si comment same lang gam chot po ke bang jiarni puthot litum comment sa puthak same litum Chethan pona litum hin ben same pene mesena son mesena lama son paklang ji ning hang do prutang te nali tum comments long tok jir pen pipon tame nili apor mesen hon nili lahaya comments same mesen na comments do prutang te nili paklang kon mom ji nili bangso YouTube channel kangpu pen pena anali do si chethek long lo nali tum hin pen same pena nili nang charli dunong lo nali tum comments ki porhi pen pena ana notice me long pon lo lapen de kachi ne son sitame chini pon lo nili ning kyang gela son lo nali tum ben same bidi sore long te pulo lapen de tum ajara puthak same tum lahin Chethan Chemum long te pusini lening matha kiram tangan same nalitum penan ke mesen na comments na pidun lo lapente kadu kabe nili phan na choro tum same dopik lo sialang litum phan an same nilihin pen same dinga klong pen puthot choro thulo lapente labang so video mate nili video ka ki nanglang dun bera tum phan same puthot keru pithulo on litum bang so video bang ington pon kokna itum kapre ke video long itum chitong thunang prabjin pen dome thak me kardom